Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫ ялӗнче – карантин. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хушу ҫине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Кунта уртаракан чир тупнӑ. Иртнӗ эрнере ял ҫывӑхӗнче интернет валли кабель хуракансем ҫине тилӗ тапӑннӑ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑшт каярах ӗҫлекенсем ҫине ҫулӑхнӑ тиллӗн уртаракан чир пулнине палӑртнӑ. Чӗр чун ҫыртнӑ ӗҫчен тата тилӗпе юнашар пулнӑ унӑн ӗҫтешӗ паян Канашри сыватмӑшра сипленеҫҫӗ. Инкек пулнӑ вырӑнта дезинфекци тунӑ. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Вӑрӑмпуҫсен икӗ уйӑхлӑха тискер чӗр чунсене ухутара тытасси, выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ уяв ирттересси пирки те манмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.